Ma tā upu se furufitu, o le valoanga Elia, o le ale ua, o le whangaina o Elia o River. Ua whai atu Elia le tisepi, o so le nuena nofo I kiliata, ia apo. O loo so I fua Iova le atu o Israelu, o iau te tuai I ona luma. E le ai se sau, po se timu inisi tausanga, se ilonga o te whai atu. Ua mai fo ila fionga Iova ia te ia ua whape mai. Tu uia le nei mea, ma e lili wane I le itu isa sae, ma e lafi le alia o kiwita, e fea ngai mai o ritana. E te inu fo I le alia. Ua ufa iatu fo I o revalantou te whawhanga ia te oe I le mea. O nā alua I le o ia, mana whai e tu sama le afionga Iova. Ua alu o ia, mano fo I le alia o kiwita, e fea ngai mai o ritana. Na au mai fo I o reva ia te ia o areto ma ano manu I le taiao. O areto fo I ma ano manu I le afi. Ua ia inu fo I le alia. Ua mawai nisi aso o na mate ai leo le alia. A wasa le aini ua I le nuu. O na o mai ai leo le afionga Iova ia te ia. Ua whape mai. Tūla ia oe. Ma e alu I sarefata. O le ai o saitonu. Ma e nofo ai. Whaauta. Ua ufa iatu I le whawhine o iai. Ua oti lana tane. Na te whawhanga ia te oe. O na tūla I le o ia ma alu I sarefata. Ua o ia I le whaitoto o le ai. Whaauta. Ua ia I le whawhine ua oti lana tane. O lo o whaifawhie. O na wala au le o ia te ia ua whape anu. Se ie au mai sina vaiti iti se ipu, so uwinu ai. Walu o ia e au mai ai. O na toe wala au ai lea o ia te ia ua whape anu. Se ie au mai I lo lima se fasi areto mau. O na tali mai lea o ia. O loo so I fua Iova lo watua. E lea I se poto I areto ia te au. Ua na o le lutanga o whalao I le kate. Ma sina suau iti le whangu. Whauta. Ua o whainei ni whawhie se lua. Ina ia o walu. Ma o tunu ai ma ua masi au tamatane. Ma te a ai. Ona ma oti lea. Ona whai atu lea o Elia ia te ia. Aua I te fefe. Aluia. Ina e whaia le mea na e whai mai ai. Ai mua na e whai se poto I arito iti mau. Ma au mai ai ia te au. E muli ane. Ona e whaia lea ma o rua ma lauta matane. A wau whapeo na whetalai mai o Iova le tu o Israel. E le uma le kate whalawa. E le whaititia le sua ui le whangu. Se ia o I le aso e fua ina mai ai e Iova le ua I le lau ele. O na alu le o ia. O ia whaia e tusa ma le upo Elia. Ua lātu a ai o ia ma Elia. Malona a inga ua tele aso. Sa le uma le whalawa I le kate. Sa le whaititia fo I le sua u le whangu. E tusa ma le afionga Iova na whaia tuai a Elia. Ua mawai ia mea. O na mai ai leo le tamatane le whawhine. Le matai o le ainga. Sa tele lava lo na mai. Wai ina le toi se manava ia te ia. Ona whai atu le o ia Elia. Le tangata o le atuai. Se a e lau na ia te au. Ua e maliu mai e whaamanatu mai ia uanga sala. Ma whaao o le oti la utama. Ona whai atu le o ia te ia. Ina au mai la utama ia te au. Ona au mai lea o ia te ia mai lona fatafata. O ia avai ia te ia I le afe sa nufo ai o ia. Na ia whaata oto fo ia te ia lona moenga. Ona alanga le o ia Iova. Ua whape atu. Iova lo ua tua. Ua e whao ea le leanga I le whawhine ua oti lana tane. O leo te au mauai. Ina ua whao o le oti lana tama.
Ona whao whaatolu le o ie ilunga o le tama. Maalanga atu ia Yehova. Ua whape atu. Yehova e lo ua tua. Ia e whaafo isia maile nganga o le nei tama i to tonu ia te ia. Ona whaafofonga maile o Yehova i le leo o Elia. Ua toe fo i mai aile nganga o le tama i to tonu ia te ia. Ona ola i leo o ia. Ona si ile Elia o le tama, ma ave ifo ia te ia i le fale ai le afe afe. Ma tu atu ia te ia i lona tina. Ua whai atu fo i Elia ia te ia. Whaauta mai, ua ola lau tama. Ona whai mai leo le whawhine ia Elia. O le nei, ua owi loi le nei mea, o le tangata o le atua oe. Le afionga fo ia Yehova, ua o mai i lo ufafonga, e moni lea.